mengadeta ya falu kami fefuai buat de zuaita Yesus Kristo ba fa masih lo balanya ama ba fa busa kihekan yang mendio ya kembali berruh ke dapat semuanya Tihale moroi bazura Mose 5 pasal 50 Ngawa fele 5 Irut ngawa 20 Dau baso koda badata kolodong Iza No faido ke ma'ake wa auri Abe wa haudede Bafa amate Abe wa makau No ogoroi sama melalui Yehova ni fatingi ke mau ke wa masih lo melalui Yehova na utur lala ande dunia bana utungoni gorosania aba ni fakunya ada aba hukunia ba auri daudo ba ato amidania ba ifawu daudo lo melalui Yehova ba dana ada ba zimoy Bawang kege ya Bana faero de deu Na le fonondo moli Na tobali ebe edi fawe daudo Bawang alulu balo balangi be Baba musumange dao Ba uwa ke ke Lezi lo teki ko ami Tenga salo noso ami Badano ado Bazimoi ami miye foyoridano Bawang okege ya iya Ukaoni siso bambere bakemi ade Ma'eke Banua siau Abe danuto Wano ufaido irake Wa auri wa amate Baho uhom wa fangelifi Bano ufaido ke Bafa auri saai Tuyu ena auri ya uga ada aba ngau temudania o masih lo balangi Yehova ba foto linia ba ole ba kenia da asa ba review ba fanganau no so ena lo tebule badano ada ni fa lu Yehova fa me ekhoda tuau Abraham Isaaki Yakobo sino moy bahelu ia hera iru kita maleta so bele daro mali lo lagi ma no mabaso ba itu na tutu ma kembali urakama fa haraga moroi bawa bele di hau iya ya Bapak Ibu shalom tasuno lo lagi batare so bele wahako de dunia silema malemalo silo kamu kaya ita direge bagi lo tesiso ita bangalu nyamuni mako ade notola kalu kaita wahako de siapana amaina lo masya bakaswaya teni buka da mako ade ya da fakuri trinitatis Elohania lo balangi samo satelu lo balangi ama ono baeheha ni abuni sanura sura ade ba Moses samosa ni tanda dunia bandono Israel soko hito de dunia ba nura sura ade ya iya dao ena irano Israeli ade la puni ira kalau balangi sowa mahali sowa abotu badodo sowa nefarai babang masih lo balai bahiza irano Israeli ane bano ifo irano balangi samosa tobali samolakani basangi wal lo balangi bahiza aja zadua sokora pai lumu pada sikulidano irege laro lo balangi bahiza fasazi lo malani wa ifuli ya azoki ba ifahobu mangabuli dauno Israeli ade asala la fuli irakania sifo
fano tana famati irege dan yaso waru de kerobalan hati asinangnya lakungoni si bayi rono Israeli badai ya iya tahu baba nengeni korosania baba nengeni ni fakoinia baba nengeni hukunia banano falu tahu ba auri dauge bayi fahuwa dauge kerobalan dah bobes to bali toy badaro baliare tangani si bayi tangani si bayi ni hasanangani taromali lobalangi ni hasanangani oroi salobalangi la teule le faroi le mamale le tebu asagat faara ana lobalangi solomasi ia lobalangi soke bahasa ngomasi ya iya da abo bes to bali tuho badaro baliare pangomasi Jehova bapa nere lala ande kenia kira aman yo masih bakezwa ya badaro malo wala nya de so ko buas dinanya tatul sifa kola ande angalulu kenia eza tasada tahu banga buas sifeleun bayati sifeleun imani na go roisa lobalani Yehova ni fai magu ke mau ke wa o masih lobalani Yehova otor lalana kenia bal tengoni go roisa nia aba ka mahotania aba hukunia tatu mano fuita hati akan ngelu halia dae ya tahu noi hono gai lobalani dozi semalu abasanangani baauri atau ngautu baik kahubur pala tak selalu apa kosato si syarat baik dia kata lipuso si pemali lalani teroda bawa malu ada so telupe hadiah pertama ya dah masih iya kalau masih balangi ane oi ke bangirangi rau oi ke babeleng oi ke mau neke bapa masih ya iya bahiza ya iya sana yang tula ro balangi samosa bapa urita bapa masih ya iya tengah habawi hede bahiza talifusa harus itere potoda itere buah-buahada itere bagamuatada tera-tera mana bagi rakyat doda silo rumah baik oi godo papa lulu boto tanda pernah lo walangi melo walangi sauri iya melo walangi niamonia iya melo walangi silo tegula iya roroga wa auri enao leita unoi dauga ngapa lehor na noi oka gaita Yehova bahagia salua sanema hou silema malu-malu ita kedua kedua ya iya dah otor lalania bapa nor lala ada kerobalani ena aro rauga irege lembangi batade baga makoi taano bahukunia ada nyonya badai bani ngasana taufi Yehova ifaha bapa nor lala ada kenia kesana taufi iya fahu Yehova bai farongo kekera ni fahuinya na no fahu ita ke Yehova na no fahu ita kenia bahagia salwa kena ifaha ita ifo babalala ifo lala gede ketelu ada di bagi ketelu ya iya tahu otemani goisania ebisani hasanamani oroi salwalangi ebisani hasanamani taromali lowalangi pamohare iya soga watu atua baya soga waboto padot dua imane tuho pangomasio Yehova bafanur lala ada kenia dua ada podrodrongo kenia ezo tasada dai bangwa si 20 bayo badang o masih alo balangi Yehova bafodrodrongo linia ba oleh bayi kenia da mau rifi bafangana mus
ira amai na ni masir ba kazuaya pada ia aro da walangi wala faroi ia koda vai be koda bangorifi ba fanang noso hadia si kembali syarat pada ya da asala ta o masio ya asala ta forodongo linia ba asala ta ulibai ia dari kembali syarat na masita sokoda vamos baik dia telefuso pada na faero toda mana leta forodongo linia bahagia salwa koda so fangavalo si fokoda lezi lo teki koita tenga sana noso ita amai noi faido wa auri ba faamate dan terakhir hobu ba fangis baik sa doze ni hasamo no linia mani hasamo le mayaia mani hasahatu sang taufik lo walani bahagia ke jalua kena pada romaliare so suyo pangabalo si fofona i orifi bayana unos le tebule badana ni fabu Yehova ibe bau haudodo dan terakhir ibe hobu irama ina no maseba kezwa si to bali angere luada pada romaliare si to bali ni tonida maka so beberapa hal enata toloni dae wa bahwa la tebulu ke dalam walani ada ta'aba ta'ukhaga wa auri bakal walani da'aba ta'toloni dalam malilo walani dan terakhir da'aba ta'umasi walani bakal roisania yaitu ita soya bataro maliade ni tane badodo mozelima faza telunga fulu bahwa sifili ono imane bataya na roisa lo lagi Yehova ni faimabu kau mahku wa masih lo lagi Yehova na toro lala ade konia bana tongoni roisania aba ni fakoniano aba hukunia auri daugo ba ato amidania ba ifahu daugo lo lagi Yehova ba dano ado ba zimoyo ba wangu khego ya iya tu magareta sawagele lo langi madaro maliu no botoki badedema no fusini madaga ya to bali sulu balalama ya to bali haga siseki iya irege sokema ba boto badede ya haga samati kemo roroga raga lo langi ma bade Yesus Kristus no mangadega iya